Ciao, Maddie Arasparri, professional profitable trade. Today is Wednesday, December 11, 2019. Let me show you the profitable trade that I took during the London opening on crude oil. And just only on crude oil, because today afternoon here in Italy I cannot stand in front of the computer, okay? Because I have other commission to do. So we start from market profile analysis of yesterday. Yesterday we got a day that broke above the SP2 session high. And uh, unfortunately, market is still within the big range of last Friday. So in this scenario, there is uh, mm, this magenta line here, very important level, and obviously the value area high. Asia session, as you can see, created a very prominent POC. And uh, my situation was uh, just before the opening to go long with smart buyers after the first pullback from after the opening, just uh, to the Tick to the green li blue line that is the value area low of yesterday, as you can see here. So, I entered with uh, smart buyers, as you can see the big buying balance here in the 30 minute footprint chart. My stop loss structural with file contract is just one tick or two below the light blue line that is the ISS oh, session low. My final target is the tiny red line here, the value area high, that is just one tick uh, above. Uh, Below, sorry, the, the midpoint of Verna's session, this tiny black line. And uh, after my entry, as you can see, I am placing three contracts here, just on this wing, high level. market went higher, took my 5-3 target, then I moved one stop loss from here, at breakeven plus one, or just uh, below this big buying balance here, that is just on this dashed black line, that is uh, the very prominent POC of asia session and then market profile as you can see show you smart buyers was just on the value of yesterday and going higher and this is why i have this um, target here because um, uh, on, on the market going up i'm liquidating some position because yes the session midpoint is acting exactly as a magnet market spent a little bit time here but unfortunately lack of volatility to the upside so went lower and stopped me out in trading really stop profit but doesn't matter what matters is profit and with the first profitable trade I took $140. Now I am in the second trade of the day still long in the continuation of the same initial trade. So I'm still again with five contracts. The target is the same, the value area high this tiny red line and one tick before the tiny black line is the midpoint of overnight session. My stop loss was structural just below the overnight session low. And that's it, the market after my entry. As you can see, there are big buying balance here, buying on this break and then market went straight higher and that's it this was my session for today after my exit to the tick here market went lower so i was right and my friend if you really want to trade like i do with godly power totally today morning collected 500 dollars trading also the mini nasdaq you have to contact me because i'm the only one that really can help you trading total flow with the market of regulamente market totally with godly power. So my friend if you really want to do it like I do, contact me now. My friend I wish you big juice effective profits at every single trading session in your trade very soon. Ciao from Almighty and see you tomorrow for the next possible trade. Ciao.